Chevaux de Pan, feuille de Matet, aunque tal vez no se diga así, es la traducción al francés de una frase que pensé un día al caminar por el bosque. Cabello de los pinos, hojas de mi cabeza. Al igual que a los pinos, mis hojas, mi cabello, me dan energía. Soy un chico con el cabello largo. Algo que nuestra sociedad causa un gran escándalo, más del que debería, y por eso he sido visto como un parásito, algo sobrante, incluso algo inútil. Pero sigo adelante. He sabido encontrar mi lugar en la sociedad. Y aunque tenga mis conflictos con las comunidades humanas, no puedo dejar de celebrar nuestras particularidades. Cada uno de esos pequeños detalles que nos diferencia y nos hace únicos e inigualables entre el montón. Como mis dientes torcidos, como la rama sinuosa del pino. Los llevo con orgullo y los saco de la oscuridad a la luz. A veces las dificultades nos hacen estar al borde de la desesperación, del colapso total. Y si nos rendimos, al contrario de lo que dicen, no seremos sustituidos. En cambio dejaremos un inmenso y sonoro vacío. Es por eso que debemos buscar la belleza y aprender y contemplar y disfrutar. los pequeños detalles y luego compartir lo que consigamos. La vida tiene un ritmo frenético y nos hace ir más allá de las velocidades posibles. Impone estándares que nos hacen sentir perdidos. Han querido cortar mi pelo. Me han agraviado tantas veces. Pero como humano he surgido en mi dignidad. Pero... ¿Y el pino? Cuando el pino es cortado no vuelve a crecer nunca más. Este pino ha sido agraviado. Murió por eso, pero nadie guardó luto por él. Ni lloró ni le rindió respetos. El día de hoy rindo homenaje al pino que no existe más. Rindo tributo a todo el que ha dejado un vacío. El día de hoy rindo tributo a los olvidados.